Bad attendance. They have tradition. Abidjan. Naam? Hani, hani, hani. Bari ɲiŋ wo ɲiŋ. Nene dimbaalu fele, ŋa a bee tara ŋa a bandi. Baasi te jee. A maŋ koleyaa. Musoo, the last time la, wo faŋo maŋ dookuŋ fuloo sii soto meŋ wuluuta jaŋ. Kodi. I ye a je, wo le deenaanoo la noo le mu jaŋ. A wuluuta jee, bari wolu ɲinata maŋ jii kayitoo fenee jee. Haa. Bituŋ i ye a je. Haa. Docteuroo faŋo meŋ be, wolu faŋo ye a la faanoo taa, a fita a la. Nte ko n be taa fenkoo ɲini, a ko ɲaani, tawuta le, maŋ fenkoo ke jee, a faŋo le faanoo taa, a jambi fita a la, a ko n ye ko, i be a kuu la. Yoo, saayiŋ niŋ ite ka musoolu tamba mennu be tiŋo to, i ka protective equipment, i ka comme glove o duŋ ne, wala i ye feŋ duŋ miŋ ye a loŋ ko i be i faŋo koobalaa la. I ye a loŋ a niŋ moo le ka taa, yanniŋ tintalaa ka taa. Timmutalaa ka taa. Timmutalaa ka tara jee. Kodi wolu ka wo feŋ siifaa, glove olu duŋ ne, wala? Wolu ka paree doroŋ. Wolu ka taa, ŋa i tara ɲaameŋ, i ka i paree wo le ɲaama doroŋ. Kaatu waati ti jee. Haa. Docteur le la doroŋ. Na ɲiŋ kallaa police fanalu ye understand baa. I ye a loŋ ne. Wolu ye a loŋ ne. I maŋ a je aniŋ mobile police olu niŋ i selita ɲoo kaŋ jee. I ye ko ŋa paak kara la. Bari wo le faŋo ye a tinna ŋa ɲiŋ safee ɲiŋ baa. Woto moo feŋ safeeri te a bala. Ka sankandi. N ko i ye ko ɲiŋ ambulance te ko non. A maŋ any feŋ. I maŋ soŋ. The sound. Bari biriŋ niŋ i futata station o to Kallaay, wolu ko i ye ali ɲiŋ bula, ɲiŋ mu ambulance le ti. Biriŋ kuŋ kanata wo to, moolu naata ŋa ɲiŋ safee. Feŋ ni, ambulance, silence o. Silence te a la. Hani. Wo doroŋ, hani tinkilaanoo faŋo ɲiŋ. Donc, muŋ ne ɲiŋ na, muŋ ne ye a tinna ɲiŋ maŋ dadaa? Kodoo maŋ soto ko. Kodoo maŋ soto, janniŋ mu a la korne dulaa ti, jaŋ, woto tiɲaata. Ŋa a kumandi. N ko.